ឧបសគ្គគ្រោះថ្នាក់មោះមីភ័យអាសន្នអន់ក្រអពីតបៀតបៀនទាំងឡាយដែលបំរុងនឹងកើតមានដល់សរីរៈរូបរាងកាយនៃប្រគុណម្ចាស់ញោមញាតពុទ្ធបរិស័ទនោះសូមឲ្យឧបទ្រពការកណៃមោះមីភ័យអាសន្នអន់ក្រទាំងនោះវិនិច្ឆ័យបាត់ខ្ចាយចេញអំពីប្រកាយប្រគុណម្ចាស់ញាតញោមចាប់តាំងពីពេលនេះតរៀងទៅ ឥតតោប្រាងធម្មទេសនាទេសេសសាមីដតីពិបត្តិនមស្ការនេះទៅនឹងត្រូវលើកយកនៅព្រះធម៌មកថ្លាថ្លែងសម្ដែងចែកជូនដល់ញោមញាតជាពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់សាធវោអស់លោកអ្នកសាធុសប្បុរសប្រុសស្រីទាំងឡាយកម្មវិធីដែលញោមញាតកំពុងតែបានចូលរួមនឹងឃើញសស្រៈសស្រាំនៅក្នុងទីនេះ ក្រៅពីការប្រមូលបច្ច័យកសាងព្រះវិហារនិងសមិទ្ធិផ្សេងផ្សេងកសាងនៅលើដែនដីព្រៃភ្នំក្រមថ្មដែលដើមឡើយលឺស្នូតែសោសន្ធឹកនៃក្របកំភ្លើងគ្រប់ធនផ្ទុះក៏ក្រឹកក៏ក្រែងឥឡូវទីកន្លែងដែលជាវាលទីប្រយុទ្ធសមរភូមិដ៏ក្តៅក៏គុកប្រែខ្លាយទៅជាតំបន់ដ៏ត្រជាក់រហឹមស្កឹមស្កៃនាំមកនៅសេរីសួស្តីសុភមង្គលវិបុលសុខគ្រប់ប្រការ មហាប្រសើរមកកើតការចម្រើនផ្សព្វផ្សាយដល់ពុទ្ធបរិស័ទប្រជាករនៅក្នុងដែនដីតំបន់នេះទទួលយកពន្លឺប្រទីបនៃព្រះពុទ្ធសាសនាទទួលយកឱវាទរបស់បរិស័ទទទួលយកភាពត្រជាក់ត្រជុំនៃឱសថទិព្វរបស់ព្រះពុទ្ធធ្វើឲ្យយើងត្រជាក់កាយត្រជាក់ចិត្តវិលមករកសុខសន្តិភាពទាំងអស់គ្នានៅក្នុងទីនេះវត្តអូជាំ ដែលជាទីព្រៃប្រឹក្សាคลายមកជាទីវត្តមានព្រះសង្ឃមានកសាងសមិទ្ធិផលរៀងរៀបដរាបមករីករាលដាលស្គស្គាយបីដូចជាផ្សិតយ៉ាងនោះឯងនៅក្នុងទីនេះក្រៅពីការអភិវឌ្ឍធនធានសម្ភារៈញោមញាតក៏បានអភិរក្សធនធានប្រសង់ថែរក្សាឲ្យកើតការមានភេទជាបព្វជិតជាបព្វជាឡើងជាព្រះសង្ឃក្នុងប្រពុទ្ធសាសនាថែរក្សាពូជពងវងត្រកូល របស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធទៀតគឺបំពោះកលបុត្រជាបន្តបន្ទាប់មិនត្រឹមតែបំពោះកលបុត្រថែមទាំងឧបត្ថម្ភឲ្យព្រះសង្ឃមានការរៀនសូត្រដើម្បីបានចំណេះចេះចាំទុកជាទ្រព្យជាសម្បត្តិជាដើមទុនរបស់ខ្លួននិងងាយស្រួលក្នុងការដឹកនាំពុទ្ធបរិស័ទឈានជើងដើរតាមស្នាមព្រះយុគលបាទទាំងអស់គ្នាចាប់តាំងពីពេលនេះតទៅរឿងបួស កម្មវិធីបន់បួសបើបួសជាសាមណេរយើងហៅថាបព្វជាកម្មបើបួសជាភិក្ខុយើងហៅថាឧបសម្បទាកម្មបព្វជាកម្មគឺការយកមនុស្សដែលជាក្រហមធ្វើឲ្យបានភេទនោះទៅជាសាមណេរឯចំណែកខាងឧបសម្បទាកម្ម ធ្វើពីក្រហមទៅជាសាមណេរហើយឲ្យទៅជាភិក្ខុទៀតឬក៏ធ្វើសាមណេរឲ្យទៅជាភេទភិក្ខុតែម្ដងនេះឲ្យឈ្មោះហៅថាឧបសម្បទាកម្មនៅក្នុងទីនេះគឺការបំពោះកលបុត្រមួយរូបដែលមានខ្សែជីវិតដ៏កំសត់កំររនៅក្នុងចង្កោមនៃប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរ ដែលពួកគេតែងតែមានការរងគ្រោះព្រោះស្រុកមានសង្គ្រាមចម្បាំងរាំងជុលគ្រោះទុរភិក្សទឹកជំនន់គ្រោះធម្មជាតិបានបំបែកបំបាក់ម្ដាយឪពុកបងប្អូនកូនចៅបែកខ្ញែកគ្នារហូតអ្នកខ្លះនៅសហរដ្ឋអាមេរិកអ្នកខ្លះនៅអាមេរិកកាំងប្រាំងអង់គ្លេសអេស្ប៉ាញ៉ុលម្លោះហើយពេលដែលស្រុកសានត្រានឡើងក៏នាំគ្នាប្រកាសសួររកបងប្អូនកាលបរិខើញហើយក៏នឹកឃើញវាសនារបស់ខ្លួនថាចេះតែរស់នៅទល់នឹងថ្ងៃនេះនឹងអាស្រ័យបុណ្យម្
rú hà sài bòn đi bà chẳng thư bòn thèm nè khá bêl trâu đề kì prong sạp nơi vọt nà kà lai nà bài bòn à rúc à rẹ nà ta là hốt đọt bòn bè nơi kà lai nông thà chùi kì bàn sọc sạp tì kì rú tôl sọp thang ngay con nức phân nọc thà rú riêng miên chì vật tôl sọp thang ngay à sài bà rà mây bà bút rư gọ bà rà mây kà lai nì kà lai nông nông sọc khám ai chùi gọ bàn phá nhau lùi cắt năng chỉnh chơi mà có phải thông co sang chỉ tìm được lực quân đo cả lại nụ ní thật lọc miền chỉ còn lòng màu tại còn là bọt cầm phía rụp ní miền cà phái xe anh bị nhẹ đợt tìm
không niệm chỉ nè sọc sai chấm ca cho ba đầm nằm lục ở bọc nè mặt đai group group tay tại ban rô si tụm nục bầm rong đam bay chỉnh chấm nơi còn lập bọt chỉ riêng thò mặt đà con tay ạ có sao giang na nhôm nhiệt bột thập bò ra sát đấy sát bạ xa bạ xây đại pil bực priêng swang bạ sâu ra giá kê tay tại ha rộp chùm này à ha bạch chọc con chai để đếch nơi con sầm bọc tay tại ha mọt rung trăm từ tuôn chùm này bị ở bọc mặt đài xông bay sát cu cọc bay có chê lẹ con thay ra xa ca bia con sát lộp tàng lai tất chữ rú đòi xa miệt đà bay đà cọp chuồn nơi con ông sọc sai chùm ca bây phnom krom thơm mò đồ chân này tớp tài miên bột thơ bò ra sát bàn đăng bàn lư âm pi rương rai bì dục mạnh lớp ở bốc có trang bàn tờ tuôn ạ có xoal ăn nơi chờ thơm bàn xoal tốc con ai cầm prì tư đào xa cụ thân ạ phát ạ xe rập bư nâng việc khám đại dân hai thập bộ chật bàn xoal tốc nẹ mặt đai để miên tây bố ai ruo thay ra xa con sát ạ xe rửa bước đo cầm nát mình giúp dùl nẹ mặt đai nâng tiết có bàn phêl khói mơ tiết ạ xe rửa bước nâng có chất nẹ mặt đai nâng sạp tiền tây bố giang về tình nia tư tiết bàn xoal tục con cầm phì ai ca rõ hốt mơ tôl phê nì mà lo hỏi cao bà khơi nì say viết sân à rồi bọc luôn ca chư mà nụ giang nì bà ọt phì mặt đai ọt trọp xâm bát ọt phì ở bốc hơi ở nơi mặt đai kê thà kể tha slap ba cầm ao slap mê lịch tu cả đàn tử lễ cầm ao tập lương che tia vận tài slap ba cả đôi slap mê cả đôi lùm bạc đôi khnhi lịch tu cả đàn tử lễ cầm ao tập lương che tia ai lời này slap tiếng ba slap tiếng mê ót tiếng trop sầm bắt thôn thiên là vay so lai mà lo nực khơi việt sna khôn cả mộc chìm đi ta miên cam pi ấy chỉ môi nâng ạ xe rập bước đèo việt tam bấm bay bồng rót bồng ra mặt đai nâng côn ở bục nâng côn ở kia ngay rồi hốt miên thằng ngay mưa khơi khnhi lang vinh so được chứ nè ប្រកាសហេតុនេះហើយទើបធ្វើឲ្យកូនសម្រេចចិត្តនឹកភ្នែកថាមានតែផ្លូវព្រះពុទ្ធសាសនាទេដែលខ្លួនឈានជើងជ្រកកោនដើម្បីចាក់ធ្លុះឲ្យដឹងទំលុះទំលាយនៅបាបកម្មពីទាំងឡាយឲ្យបាត់ខ្ចាត់បងពីខ្លួន អកុសលដែលមានមកទាំងអំបាលមានឹងត្រូវរលុបរលាយរសាយទៅវិញដោយពន្លឺនៃព្រះពុទ្ធសាសនាចាំងលុបទៅបានទើបកូនសម្រេចចិត្តទាំងវ័យក្មេងចូលមកក្នុងព្រះពុទ្ធសាសនាដើម្បីកសាងភ្នោះបួសជាសាមណេរនៅក្នុងវត្តនេះ កាលបើបួសដូច្នេះក៏មានអ្នកឧបត្ថម្ភគ្រប់គ្រងទាំងនៅក្នុងស្រុកទាំងនៅក្រៅស្រុកជួយខ្នះខ្នែងជ្រោមជ្រែងដោយមានគោលបំណងយ៉ាងច្រើនដែលអាត្មានឹងសម្ដែងជាលំដាប់លំដោយដូចតទៅនេះ កម្មវិធីបុណ្យបួសលើកទី1មានគោលបំណងនឹងបីយ៉ាងរបស់ពុទ្ធបរិស័ទអ្នកដែលមានសទ្ធាចូលភ្នោះបួសក្នុងពុទ្ធសាសនាបំណងទី1ពុទ្ធសាសនៈសរណៈហេតុនឹកដល់គុណព្រះពុទ្ធសាសនាបំណងទី2គុណោបការៈសរណៈហេតុនឹកដល់គុណមេត្តាបិតាបំណងទី3ហៅថាសង្ខារៈសរណៈហេតុនឹកឃើញពីអាយុសង្ខាររបស់ខ្លួន វត្ថុបំណងទី1នឹកឃើញគុណព្រះពុទ្ធសាសនាញោមញាតជាពុទ្ធបរិស័ទទាំងឡាយជួយពិចារណាគ្នាជាមួយនឹងអាត្មាមើលចុះព្រះអង្គប្រេតនៅពីន្ទៅ2555ឆ្នាំក្នុងឆ្នាំនេះហើយហើយចុះធម៌ព្រះអង្គនៅមានទល់សពថ្ងៃនឹងអាស្រ័យអីគឺពិតជាអាស្រ័យដោយការសម្ដែងព្រះធម៌ទេសនា ពិតជាដោយសារព្រះសង្ឃដែលជាពូជពងវងសាវកអ្នកថែរក្សាមកអត់ពីព្រះអង្គទៅព្រះអង្គបានបំបួសសាវកឲ្យថែរក្សាសាសនាតបព្រះអង្គការផ្សព្វផ្សាយសាសនារបស់ព្រះអង្គរីកចម្រើនមកទល់ថ្ងៃនេះបាននឹងអាស្រ័យអ្នកបួស ประจุมภิกขุทั้งหลายภิกขุทั้งหลายมกจุมหอยพระองค์ทัจจรัตถะภิกขเวจารกังปหุจเนสกขายะปหุจเนหิตายะโลกานุกัมปายะอัตถายะหิตายะมีเอเกเนทเวอกมัฏฐะเตเสทะภิกขเวอติกัลยานังมัชเชกัลยานังปะระยาสานะกัลยานังสัทธังสัพพัญญนังเกวละปะระปันนังปรมัจจะระยังปะกาเสทะ មនីលភិក្ខុទាំងឡាយអ្នកទាំងឡាយត្រូវត្រាច់ទៅកាន់ចរិតគឺនិគមជនបតបរិយរតរាជធានីទី
ban sắp thọ tê bàn tay sắp từng nâng nâng ai plus swang ban đôi ca sắp thọ trong này miền sịch đầy thả chôn là bọt ngài nà nà nhũng chôn ca nơi tam đoàn bây đoàn phânông chung ngài mà nụ nâng khuyên miền này say đại bàn tay bị ọt đại lưu thọ ở đời ta mình đại lưu thọ xung cung phạ đại gia ca chung vinh nâng tầm ra gợi khuyên thương một phương bạp sọp giang tam bài phán chi và phép nây nè rùa nè cục đầm bòn đôi chỉ thương một phương bà nà để bát thương ai xem chăng tử mà lo hỏi sát tầng nâng vì ní bởi mình bàn lưu thọ thì sạp từ vĩnh tư nửa rụa phát vâng tại bởi dương tư xâm đánh thọ khi nha sẽ đạp tôn khi nha nâng miên bởi nhá ác bài tà lo phát chất mà thua một phương lọ ấy chẳng bị khổ tăng lai môn tư tư xâm đánh thọ ôi bởi rùa hỏi bởi các nơi bố mà chạy để dạ thọ nơi tì cả lạnh nô nè mà nêu bị khổ tăng lai còn thua đầm nào phá lâu mùi bì ong lai thua đầm nào phá lâu mùi tầm ong ác bà nà đàm bây chạy khi nha chạy nhạy bàn cục chó rương năng ai mau bị rương và ông trong bằng cao tham mà bồn sát nai rừng móm trở tập bẩn đó bụi mà nụ sân cứ miền nẹ đặc nôm miền mê đặc nôm miền cam vị thi miền cầm pi đầy ca miền rụp tầm nắng miền chế bạp tầm lọp chế bạp lọ nâng vật thậu tang xênh xênh ấy lâu và ông chạp đang bẩn đó sát nai năng ạ bán chì nôm dọc sát nai năng tập sọp sai cả lãnh đồ tây rồi hốt chăng mau nhôm thọ mê sao ជ្រះថ្លាណាស់ញោមញាតពុទ្ធបរិស័ទទាំងឡាយកសាងក្នុងពុទ្ធសាសនាធម្មាសោកពីដើមធ្វើអំពើបាបប៉ុន្តែក្រោយពីប្រទេសរៈនិងសាមណេរបានជួយឧបត្ថម្ភទំនុកបម្រុងពន្យល់លោកយល់ដឹងទៅជ្រះថ្លាក្នុងពុទ្ធសាសនាពុទ្ធសករាជ 35,000 ปูนปอนจะได้ปอดจุ่มเวงปูที่กี่สลั่งดามปูนั่งนะตึงกุยทัวสมาธิกลายดามปูนั่งย่อยๆละโหดดอลปะปนตีบูนชมูเนียงมาให้สันตรีเนียงนั่งจะนั่งดามปูนั่งนะตึกดักทนามปูอ้อยก็ย่อทนามปูตึกดักสำลับดามปูนั่งปลัวตาดามปูนั่งบานจะพัดได้อันนั่งมันนึกถนัดถนอมอันอย่างไรตึกสลั่งแต่ดามปูนั่งมันนึกย่อจะตกดักนั่งไงเนี่ยตึกกุมใจดามปูได้ปองบานตรานั่งละโหดดามปูนั่งสลับบาดตะตีตึงทอมีสอก ทะเลคลุ้นชื่อยอตะแมนเตนดอลตะดังเนียงนังทะเบอร์มันเรียกาตูลปะอองเตปะอองนังสะกดทะเบอร์จังปรับทะขยมปะอองเนี่ยเอากิดดะทนำปื้อดามปูนังไอสลับก่อนน่ะปะเนธทอมีเศร้ากับบานทูสบายมาวิ่งคละปั่นแต้มมันแมนออกจัดเตเอากิดตะเรียบจอมกับกวักกลโปจ้านังเจนให้เรียบจอมกะลายไอสะอาดตึงกุยสมาธิตะนังอัธทานทะเบอร์ดามปูนังมันดอกมาวิ่งเตกุยตอละสลับเนี่ยตะนังมา ตะปีไงไปไงดาวปูนั่งเจนปลอกดอกมาวิ่งเตยโยมยึดพุทธบรสัตว์เจริญทลาคลังนะก่อสร้างเครื่องจุ่มบิงกับไล่ดาวปูนั่งเมียนเจ็ดได้ผมใบเมินบุญป้อนให้เงียนโยมน่าดาวก่อสร้างบ้านมาเมินเจ็ดได้เฮานึกไอ้นกผมใบเมินนะโยมผมใบเมินบุญป้อนโจดถวายกรมสู่พระโมกขลีปตัสเทมาเหยียบปองเอ้ยโยมปองก่อสร้างช่วยก่อสร้างขนมศาสนาจารย์อย่างนั้นชุมพทัชินยึดจิตระบบพุทธศาสนาเฮานึก ตะโมกะลีปตัสสะเทธนะเตโยมนะเตมันตอนจะญิดจิตพุทธศาสนาเตฮะเพิ่นจะก่อสร้างมาสันทัดปนังให้มันญิดจิตติเด้เพิ่นมาเจ้าจังตอนตะโยมมีกูนบัวบ้านคลายจะญิดจิตระบบพุทธศาสนานี่มีกูนตะปีซอกูนปรอมือกูนใส่มืออาบัวทั้งปีมหันตะเทบัวจะปีเข้าสร้างกรรมตาบัวจะสร้างกรรมตาเทไรจะปีเข้าในบัวให้ทั้งปีนั้นเอาโยศาสนาเติบสอบสาย มหันตเทเติบสอบสายในประเทศไรลังกาได้ยกได้เรียบจอมเทืออัฐกถาได้ยิงเรียนรองไงนึงอะโยมนะปีเนี่ยบองโอนนึงไงเนี่ยตั้งนึงไงแต่ปานยอดดามปูติปรกเติบประดาสถานในลังกากรอนแต่เงยมือดามปูติปรกบะทะเลมาแม่เมาโยเติบประดาสถานไอ้จังเอาโกนตั้งปีหนึ่งบัวโยมเมื่อสดัดพองสดัดแผ่นใดพอเอาโกนตั้งปีบัวดามใบช่วยดอลศาสนามันออกจัดตีน ดังใบจ้องไอศาสนาประพุทธนั่งสายรุงเรืองครุฑตีกลายจัดโยมจัดปีโคซ่องไอโยศาสนาเติบสายครุฑปฏิมาอ้องเตือนนะมาอ้องเตือนเนาะประชุมสังเกตยนีจบเตยโยศาสนาเติบช่วยสับสายปรับครุฑกลาย
sắp tới cái chặt lục pi ong ở tới khang sập khmai đan đây sư văn phum thân đây pi ong ní do sát na tới sai khang bờ tây campuchia bờ tây thái bờ tây lao việt nam mà là u ấy khang năng khang trôi sư văn phum năng sau là thế năng ốt ra thế thua tầm na cho mau khang tư khang dương này hãy lục ong đầu tây tư khang trương khang lấy khang ca đầu từ lục mau khang sập dương này ăn miên phơi dân họ đôi giờ lấy mau tam sập bự nhiều kê cái bông tai mà hấp nóng, bây chia chân đến nơi nương mót sầm mót nữa, không biết bây giờ từ lông tật sập, kê tha trường cọp, mau giả rẻ tật chập con không biết gì, sập nhoi nhoi pê kê tiêm cái bật bật hai chấm, hai nhà rẻ tật tật lang mau ngày khỏi cặp, chấm chấm mưa bờ rẻ tật mà chập không biết cặp về chảo, kê tiêm cái bật bật hai đang lồng pen buôn chấm mưa, sẹp từ lục mau tam phơi cái bông từ nương mót pi óng nhiều mỏ kim đai con lục ấy sọc đai miền Phật Sa Sơn nào không? Sẹp tầm mỏ say chứ bậc kê tầng ngào lấy liệt có hòm làng bị mọt cặp bông mỏ cái hai thằng nâng nói mau ở đây tất làng mau hơi vui ở đây tất làng mau hơi pru mỏ bọt chùm bình lục mỏ phóng chạ lục sầm lập lục lục đầy ria khoát cái thằng nhôm mà tham ám mến ở đây tất mến mau dễ tê tham ám chỉ nẹt bùi do sao tham ám mọc sai sập nhôm nâng dây bình vô này nôm kì chân thứ kì có chỉ đẹp là chỉ đẹp là tới thưa mấy đam bay ở xa xa na tăng nơi không sọc mai dương nâng món thử thưa mấy tỏ ta miền con nè sọc mai nâng bú Obama đầu khai cho nè ô chôm nhắn bị trong ở xa xa na tăng nơi sọc ô chôm nâng ngày món tỏ là miền con nè ô chôm bú hãy bơ mình miền con nè ô chôm tí tì dô tình nè ô chê mà bú đó là ngày nào kinh nực sọc cái tư bánh mình sẵn bó bài chẳng hay tối tầm miên cứ nâng cả lại nâng con cổ và cô nâng à nâng ban về nâng ban du hãy tầm mau bị chẳng ai đưa à thầm ai nâng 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 tới vì nâng sọc cầm nát tầy chào nhùm bát mình vì vô tiền hỏi tầy nâng ai nâng kì nâng để hết đi con hãy con này đi mà đông bạch tầy nó mình kì chạp tục nó mà này này ọt ọt tới bữa mà nâng dưỡng cái hàng mềm mai tầm mong hãy đó là mềm vót mềm mai đà nâng tầy ai nha bài chẳng tế xa xa tăng món tỏ là miên nè bút xếp tầm chia chân không ai dưỡng ai con bút ai con buôn nhà khla bậc kinh đầy thừa vót nhà khla thay khuôn chiều ba sáu ba sĩ cá che tờ co sang riêng là hốt mau chùm non sạch là hốt mau brand là rốt đom si vật xây ở nút đo trong cầu sầm mai dương nắng nơi miền xa xa tôi ngày nắng và chia chôn che tờ co sang là hốt ngày nắng co sang vót ô chuộm nắng tiệt nắng anh nắng có việc sai mà đo lên chàng mau nhung khẩn đấy chấm này khang xa xa dương tăng chuộm mua mà giờ lâu nắng dương khơi thầm miền phết nè bu hơi bàn tăng mua và nè nè bu nắng đau xa tha sụt bát từ khla sắc từ bên bát khla bị o bụi nhẹ bùa và to tiết dương phẩm bùa con trái và to khnhiết đôi tập em sơn là sấy con pro sấy sơn mà đai và bụng chẳng đài chấm này khang mà hành là thề nó do sa sơn từ sai nữ tế sợi lăng ca nhẹ sợi lăng ca chia thala kết tập bị co sang vót co sang lập bong co sang khlong thuy co sang phải hia co sang cốt đôi tự dương chẳng đai nắng na co sang tràn tràn trôn mà thoại cùng xô mà hành là thế mà giới và đại diện và côn khi nhom gần á co sang tràn tràn na lỡ sa sơn tăng sụp môn nơi bờ tế sợi lăng ca nâng hơi nở lục thành nở tê nhổ nở tê á thưa mạch bàn tăng sụp to từ miền côn nhẹ lăng ca nâng bua bàn sa sơn tăng sụp bởi côn nhẹ lăng ca nâng mình miền bẩm bua tế ớt sụp ê ở trong mà hành là thế lúc nè ăn đi nâng từ lúc từ lập từ đi với mình ớt lúc chẳng bán ao nhẹ lăng ca nâng bua côn bua cháu to máu sa sơn rung rương đi chìm ran chiên kế nơi lăng ca tốt là sọp ngay nâng từ chẳng rương năng ạ rương mau bị dương thay à xa bụi bông xa xa chỉ vật thậu bầm non tì muối nha nhóm ná bởi công tầm miên ca thay à xa phết nẹ bùa nâng ọt miên bụt xa xa nơi tiết tê ấy chẳng bàn ngày nâng dương bầm bùa nâng cứ cô bầm non tì muối chui thay à xa bụt xa xa chẳng miên nẹ riêng bà trai bây đọ miên nẹ ấy nhiệt nhóm mà kể thàn chẻ xa xa để rung rương tự bán nha nhóm đau ý bò để sát bồn bụa xa mây ní cứ bị khâu xa mà nêu ba xa ô ba xa ca tập miên bị khâu xa mà nê tế xa xa nâng bạc bè thô bà bút nâng sạp xôn tư bạc đau xa ấy ọt miên bạc đề về thẻ bạc đề bạc cứ ọt miên nẹ cổ rốt bạc đề bạc ọt miên nẹ xâm rạch mẹ phó ọt miên nẹ sạc xa riêng sốt ọt miên phết nẹ bu có sang ấy có mình đi chùm ràng để xa xa nâng bạc nhùm hỏi bà xa xa rung rương tự ban à xa anh ấy à xa thọ buôn pram nâng đai thọ bày buôn nâng cứ miên bạc đệ bát miên ca cổ rốt thuơ vì thi bọn miệng cả bô chia vì xa cả bô chia xanh xanh càng xa là càng này thật miên bạc đệ vết miên nẹ sạc xa ban xa rạch mẹ phó chiên xa ma bát
miền phết nè bua hai nâng miền ca riêng sâu chẳng hạn nâng xa xa rung rương miền phần năng nhôm ta ọt miền phết nè bua ọt tê nè nhôm ná chẳng xa liệt xo bẹ xo men có đói có phần tay mình ai thua xa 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 rung rương đôi phết nè bua bàn đài à lấy bên dây phì mà sọc dương nâng ọt lốc sọt tờ mong miền ta xa liệt xo bẹ xo bạt đài xong cả cam có bát cả thân là cam có bát ủ bao sập cả cam có bát bà chẳng thế to tầm miên phết nè búa kẻ hai tha a cha để dạ viết rư hai tha hay để diễn cơ rộp tam ao vát và thầy ra ai a cha để dạ viết cơ rộp tam viết tẹ ra bò cha cơ rộp tam bị tẹ ra bò cha khai tờ chìa mà hà diễn đối phụ kháng sát na mà hà diễn nây tì pi vật thọc bầm non tì pi nây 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 nè búa nè kẻ hai tha cơ nô bà cà ra สารณะเฮ็ดนึกดอลอุปการะคุณរបស់មេត្តាបៃតាដែលរស់រៀនមានជីវិតមកទល់ថ្ងៃនេះអាស្រ័យមេត្តាបៃតាខំចិញ្ចឹមទ្រាំរស់មកនឹងរស់ស៊ីកັບកោះឈូឆាយកាយពង្រីពង្រាបដុតភ្លើងឆេះព្រៃកັບដីដាច់សัตว์ឬក៏លក់ដូរបង្រត់បង្រាស់សัตว์ធាតទាំងរស់ទាំងអីណាសัตว์ណាវាសម្ោចក្អែបខ្ទួយវាលើកូនអាគ្នាបាក់ថ្មិញអស់ហើយក៏ដោយវាយខ្ទេចអស់ហើយក៏មកវាតោងកូនអញចង់ឲ្យណា สัตว์นาคิทาโกนบะใดบะเชิงเอาไปត្រូវទៅយកសัตว์នេះឈាមសัตว์នោះយកមកបិទយកមកបុកកើនៅរក់ប្រែតអីនៅម្ដុំសិនឲ្យទៅកូនអញជាមិនតែប៉ុណ្ណោះកាលពីរស់ស៊ីចិញ្ចឹមកូនទំនុកបំរុងសពយ៉ាងមានការខ្វះខាតហ៊ានរស់ស៊ីមានកេងមានកັບមានលັບមានខូងវាយបដុកគូតកំប៉ុងបតោងពលើសភ្នែកអញ្ជីងភូតគេកុហកគេម្បត្តិគេរហូតដល់ថ្លឹងថ្លឹងស្រូវថ្លឹងក៏ជួយទាញខ្សែដើម្បីឲ្យវាចំណេញទម្ងន់សពបែបយ៉ាងសុទ្ធតែហ៊
tiên công ban tư thư bôn công ban tư à lai khoa khoai rồi lôi cả tùm nốt bầm rong trên châm con sẽ bắt đo chá anh toàn ban chôl vọt chôl hoa phóng à lai con cái do cháu mà ôi mưu tiết nè khám toàn ban thư xa phóng sạp bú từ vinh tư chẳng khăn ông mà chết là bọc quát khơi ta bị thư bạp tràn chiên tu bây miên chê tà na là ô khăn ông ca trên châm con bắn đất tùng vư thư nó miên bạp khá miên bồn khá ai chẳng chuồn cá nè con nè nơi sau strop thẩm bắt đập bục mà đái phần là mai ấy từ nửa ruộng từ phải để nó chẳng phần tai an thì song đây nè bua nè bờ miền con nam mà bua mai nâng ấy nâng trời thề nửa ruộng là mồm ruồi khôn đấy nhở mạch bàn thà ruồi khôn sâu bần là cổ mà à bốc chỉ nè bàn sát mà đai rô ô rô vô chê thật khót mà đai khót ư vi chụp tư chụp bánh sát tư thường bư bôn lô ôm rô nghe ư nâng prom thế bánh sát tôl ta chư slap bán con mùi môn nâng slap bán con mùi còn đời dô sọp thật bán con nâng viên chê mai nâng dô sọp khơi như rúc bây rúc tư đôi dương rúc cắt nôm xâm khó tư xếp tư rô có rô trôi mình khơi áo tư chôm xâm mốt tâm hông thầy ná đang từng nà màu nà lược đầy bọn bè bọn bồ mùi chuối xếp tầm miên ấy xây mùi hoa mà chọn tầm nắng hồi cây mà ni đã lược bạc đầy áo chun tầm ná lâu tầm lọc mà vui nhìn nếp nhẹ bị đầy láng prap phát đầy ai nhớ vô sọp khơi như rương ra hình chân á rương ra đôi dây mạnh nâng á phát đầy nâng chọn đăng ná hỉ vô sọp ấy có lọ mà lé vô rương nâng tờ xua hào ra có con cu mơ tư thả nè ai to tên này là anh đừng miên con pro môi chỉ tìm bằng nâng bằng bẹ con nâng bờ ban chỉ con là anh đừng rùi chạy tốt ban chỉ con là bỏ mặt đài na mặt đài nó rùi chạy tốt chỉ con là bốc na bốc nó rùi chạy thay uuuu ta lọc mà vinh lưu ta ban con o ná con cao mô mến đã mua con sợ bân bố cao đời ca dô sọp nâng prap môn đã tha sợ bân bân cao nó bốc xa lạp bắt ta cao chỉ prai mùi tên nơi tầm mày câu nắng lưu snow cái tha vót vót cái từ lên vót xong mai mai vót vót nó nơi nát trong từ lên vót lưu cái tha miên bôn à đôi tha vót ô chòm chẳng cho màu tha bông nắng men tha màu mưa ấy tới lưu cái tha vót vót nó kìm miên ọ kè kìm miên là khao này lên chẳng trong màu mưa có màu kì tới khơi cái thua bôn nó chỉ ra tha la sả lanh vót cho chất vót cho chất vót cho ta xong mai màu nhớ nhớ chui bò sầm ram luộc chui riệp chòm liêng chan liêng chân năng tục đạ tức sẽ áp sạch sạch con luôn nên tội tội còn lột tới chui thưa ca lột điệp từ tiệc vĩnh thoại cùng lột tới dù dũ trong bua đai dù bị ta bua nông son con mài xong lục ta bua lục ta thà tham ăn mình ai bua ba nè nãy miền mài chẳng to là mài nãy ăn ở nhà từ xong mài tới ấy nên mà thoại cùng xong mài mà con từ bua tới mai con thà con trong từ bua nam mai mài nó dùng mà
con nói bực con ai từ bua cho mẹ đôi từ con ai sầm lấp mày chẳng con ai đằng thế chỉ vật dương cầm sọt cầm ron nơi con ông pri phnom nè ruộng nơi từ pi nè ở bục mặt đai hơi sập tại ở bục sập từ mẹ nơi từ mình nè ai bận tại miền con chỉ ti bận hai sọt ngày nè về mẹ mau bị thua ca hot năm mẹ ban khơi một con mẹ miền cầm lăng mẹ sập bay và lại lên đường con ba con ai từ bua cho mẹ ơi mẹ nơi từ mình nè ai nô đôi chiếc con ai sầm lấp mẹ ba con ai từ miền con ai sầm lấp mẹ hao tới con ơi con dùng học trường mày mày có mình và sàn chân mày đăng tê ở phục dương thua tầm phơ bạp con nâng ách sạp tư thị lẹn ở ruộng prai con trong song con con ở tư cơ sol chun đo con con trong chuối mày dương can mau cầm rô cầm sọt bọt prai giang đi mau bị khóa bọn mày ở con xong tự bua tư mày cầm khuất con mày ná con nâng rốt tự bua bàn mẹn bố chỉ xa mà này đôi dương bố chẳng ạ mai nó xoang dùng tới rô si thò mà đa nhu mau châu tự khăn ông pri phnom đôi cục bố đôi phnom dương chẳng ạ vì hót nơi ô cầm lăng chênh bì pri mà vinh mong mặt đón lì ạ bạch ô nâng phong ô cầm lăng khơi đam chư thông mũi tự lẹ bạch ô prú đê tự năng sân á đê tới lụa tới kinh dây thập lập họ ngay nâng dùng và bác đau mơ mà nụ rõ ngay nhôm chỉ nằm mơ nẹ đại thương bừa có vay mai vay ơi chứa nà dụ khá lấy nâng mau bị ấy mau bị dùng mà bác cái đau mơ tên là nạp rộng tật tên là rũ kì bà mô lê tên là rũ vinh nhá ná đó là ngay nét cái đau rô bà mô nụ bác toàn bán mà bà tia dây nâng cái bông đê chứ dây nếm đau thơ bón chạp dây nâng tơ đúng không chạp bà lưng dây nâng tơ tử này dừng hai tam phía sau thầm ấy chạp bà lưng tơ do tật đó ao dùng mà riêng xua thân nê gì đau thơ bón thơ tiên anh kê thế ọt xót luôn mà chá ọt xót đàl căn xa xa ma tiên xa lên kia tế ọt xót bà chân dùng mà bán bóng đau gà hà sập dùi dùng vô ba tiên tức tự bóng ăn đau đầm miên lương của phung ở chết chân mô phơ lơ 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 bị khó mỏ bóng tự vứt niềng nâng cà lê khơi nhìn đạt lương nâng qua đôi chì bó lô anh miên lô con mùi tự bó đây lô con ôi lô con chua nhôm phong còn nập nếp ca chú phó phách bà bánh con ở tế trô chùa dùng mà bác chạp chương tiên móc bỏ tới àm rồi dùt mà đồng có vọt chà tới phá chục thông chừng môn trô chua tiệt hí có xâm bao mà lấy bỏ tới à hà sập dùt cùng thế lẹ bỏ tới àm bọn dùt àm pram rồi dùt cùng thế lẹ tiền chương dơ từ xua chìm lau mà đồng tiệt mình đài là sao anh thua ca nơi than ở ruộng nâng dù ấy ta bỏ tới xe ở chỗ dưới nâng bỏ tới mới cùng thế lẹ à phụ dùng mà bao cái ngọt nhắn chạp đập dù ta ao dùm rít xua chìm lau mà đồng tiệt mất dùm rít xua tham mơ gì xua tới thời gian mình đang thua bon thua tiền tới cho mất về giờ tới bao hai miền ca chụp trơ nâng về mau bị ấy vậy nên thà ao lục mà cha hỏi khi nhóm mình đang bàn thua bon thua tiền ấy men phần là khi nhóm nâng miền cồn pro mui rốt tự buộc nông bộ phật sa sanh khi nhóm khởi đạt lượng để bị che mau nâng po đôi chỉ po lục cồn khi nhóm nâng còn lược đầy tới thà lục cồn nói chua nhôm phớt xếp tập ca chụp nâng bị trơ chụp chân tới nâng lục mà cha ô lọ na dùm rì tha dây xâm nang à nâng miền cồn búa ná chẳng đòi xa an là xong này cồn búa nâng à đòi xa an này xong này cồn búa nâng tô là mồm lục dây trâu rong tốc không là ruộng nâng ọt miền này trâu trơ chuộc chẳng rùi khuôn đòi bàn cồn búa dùm bà bá chun qua từ vinh bà này dây tới không thương bư bôn bư lõ nó cầm ái máu nhông khơi mục mà đoàn tia đại sọc dùng bà bát đắc bà lưng nâng mau với như rụp riêng cái của bông ạ đếch băng nâng khóm đàm chờ nâng bà chôl bà lưng nâng bà chôl bà lưng lúc nâng rụp nâng với như rụp nâng có nhạc đằng khá luôn làng về nào ố anh đếch lập tự khơi chân tự lọc mà đọc tia tự lẹ bạch ọc rụp đào phép như mà bông ôn xa ai tự buộc phép nhóm xa ai tự chôl bông buộc con nhóm đào phép như vậy hào mà tự buộc con nhóm xa bà đá mà đọc vớt rút mà thua anh cùng lục con lục con này chồng chồng hay nhôm ai tham ăn sắc thì lục con muốn sắc mau lục con ăn thì nhôm mình có mày ai tham ăn sắc chứ ngài tham ăn có bông ở sơn lan khua tham ăn sắc thì lục con sắc mau khi nhôm cần nạp bùn mà đong tiết đại ban tu trai luôn ai lục con ôi chẳng nên nhôm mày ban sắc mà ăn từ bông ruột từ bùn nó đòi lực khỏi đi mai xong bùn bùn hả mong ban sắc mau mà đong tiết ai mai năng nẹp bùn bùn phép như quả rất cái bùn chỉ bị khẩu dây bị à bực
tăng thay bị sập cả na tới mà cao chỉ phải nơi lưu phèn đầy dương nâng đáy luôn rồi là ngay vì rồi là ngay ở trong này hả khơi bài khơi tất từ ba tới chỉ là bọc tu chiêm chẳng lật bàn tất tất mọt tất sơ bao cùng rong xạ xóp mô li mũa thầm năng anh chết từ luôn luôn mình đang có rồi chết là hà xóa thằng ngày nay khi thơ bọn bùa con chỉ bị khâu à cha kia ở tư cơ sở sau một tư cơ sở đó bọc bạc ra chân khám áo môn khám áo rồi chôn mà bọn chùa mà bọn chết chi phải xe ở tư thật đó lô gặp bốc á để sạp bạc chỉ vật tư nó thì ca nơi cái lấy nó sau mới lô gặp bốc nâng mơ tờ tuôn cơ sở bằng nắng à bạc ừ bông ta ọt bài phong nhu môi phải chôn phụt đôi kia bà gụt trụ chăm ta kịp xài mới chôn phụt chăng á bán chùm này à hà tập cho ad scop scol trâm ngay năng tư nè khai nè ai mai nó buộc tập con hơi thua ai cuốn chiều ba thì cá cắn sờ phẩm trăm sờ phẩm bấy chỉ mùi con đây hai sập chết từ ruộng từ phải đến lên từ than xua chỉ mùi lục con đó là pel dây ta pi nè nâng sập từ từ cá con than xua chỉ mùi cái phải nâng ruồi bị phải đấy mình phải ở từ than xua đời xa con nâng đây tầng mai tầng ở từ than xua sờ mai mới cho mà thua anh cùng lục con nhẹ bruce ấy chỉ lục con lưu chỉnh chặt mà từng giúp bạn pi nè mai ở nâng prap thắc nhom gần nát chia bọc mà đai lục con nâng ấy bị đam nơi chỉ nè này sa tập rất thường bơ ba bạc cam ấy lâu nè bạn từ cầm nát nông than xua nó rồi bị prep đòi sa tại chùm hai bốn này lục con buồn nắng chẳng mà thua anh cùng o con lục con na rồi pe đai lục con thua anh cùng pe rất là nghe sốt ai chẹt dẹt tha từ cửa sol chun ta ơi mà đai giờ bốc nâng treo o anh này song phật buồn nắng ấy lâu nâng thua ơi giờ bốc nâng bạn chùm này à ha tập rồi chạ tóc chẳng mà thoại cung o con lục con chẳng từ nhôm cái đấy chẳng bàn nhôm nhiệt bột thập bồ đà sát đại miên đại thiên triệt tha bổn bùa con nấng anh nấng tì mũi tì pí cứ ca song con mai ư song con nẹt miên con nà na khla chi nẹt miên con mình men tập mai ư mà mộc tì mai ư con nẹt miên con lục kru bằng riên dương con nẹt miên con nẹt chinh châm dương con nẹt miên con nẹt chui ôp thom dương con nẹt miên con đòi hào tư nẹt ao tơ sla dương mà chỉ nát con nẹt miên con đài chẳng buồn nâng song con đo nẹ miền con nâng nẹ miền con tầng o nâng trâu miền tục miền tô trâu prong thật lẹn ruộng thật lẹn prát ấy ai chứ ruột khá luôn đòi à này song này phỏ buồn nâng miền ta mùi nó quạt cro trên kê quạt buồn con ọt miền dịp bò lõ lên nhà sợ bọ chứ thấp bàn phù dịp bò con thật lẹn nâng sợ bóng con thật lẹn nâng đích bài cái cháu nó đồn tiêu chẳng hả đó là thật lẹn tớ lục con quạt nâng mì môn tớ lưu tớ plạch nâng lục con nâng hay men ao cho tới bọn nó lưu tới phlách phlách đằng lục con coi sếp tới quọt phlọt gmnát sấy mần đằng tới thlẹ tới nơ ruộng tới kê sua rọ bọn rọ cơ sọ rọ nực mần khơn chăng đai kê tới bọ khnong đai nơ ruộng srap tại puộc nưng yo tới bọ quọt lưu sno a phleung nơ ruộng nưng vi chế vọt a đạt phleung lọn a phlách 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 quọt nơ khơn ư đối lục con anh ô men anh miên con buộc môi đai khọn tới nực khơn lục con buộc pa nưng phka chúc phọt trơ chạm tiệt kê đai rồi luôn bị nửa ruộng nâng máu chân màu cát khăn ông than xua đòi à nộp hiếp nây à này xong đại cồn bua chân nè đại phẩm bua kê nâng rồi mà anh tục tù là môm ruộng nha nhôm ná à này xong nè đại phẩm bua nè đỏ tây đi khăn nhôm bằng rơ dương ao chì xa mà nê nha nhôm ban à này xong buôn cắp nè khăn ông sở tra sở bần hạch bà bua câu nè đỏ tây xó ao ban chì bị khâu ban à này xong phẩm bày cặp hết bờ sân chỉ buộc con khuôn anh chia xa mà nê bàn à này xong nâng anh tầm bày cắp bờ sân chỉ buộc con khuôn anh chia bị khâu bàn à này xong nâng anh đọc bờ môi cắp nẹ bờ buộc kê nâng cư rươi pin ở ruộng prét nó tràn hơi bàn xâm bố đôi trọp xâm bắt sau xâm bắt tập cao chia xe thay cửa hấp ở đây cửa đồng pi nâng tràn hay nẹ đào bờ buộc bờ bôn bờ buộc ở đây bàn à này xong đọc bày cắp nè đại chia thà là buộc luôn anh ban an này song năng anh học sự buồn cặp ní khnông sátra sự bẩn ai nơi khnông sátra thom mà tê sna sừng kia giờ nia kẹ bảy vinh kê tha nà na bổm buộc con giờ sa mà nế ban an này song đọc bổm môi cặp ban cát khnông than đọc sắt ban ở dụ năng pram rơi chín năm tập nà na buộc ở đây buộc bổm giờ sa mà nế năng anh ban an này song sam sắp bổm môi cặp ban cát khnông than nằm miên nà ra tây năng ở dụ mà mơn bổm môi pon chín năm tập hãy bơ bổm buộc ở đây buộc bổm pon nâng chia bị khâu nấy bàn à này xong nâng học sập buồn cắp bàn cắp nông than prum à bịa tham mà cắp nâng cứ sao phó tăng bị phèn đầy cắp rồi hốt đọc phèn đầy che từ vinh mà dụ phèn đầy mũi cái hàng mà cắp mà phèn đầy cắp mũi tiết to là che nâng mà cắp tiết chẳng hạn nhôm cái đấy hình nẹ đa tư chui kì nẹ mà chui kì là bàn à này xong bà man nhôm nẹ mà chui kì bàn à này xong mùi cắp
nâng mà phèn đây sau khi Paul tự tu mình tự nở ruộng mình tự prẹt nâng bồ đề trọp sầm bát nâng ọp pel mà cặp ai chấm nay khang nẹt mà chui kê hói anh nằm mô tình yêu tiết chui khoa khoai tiết chè chui ly chui xanh lực tục lực đạn liêng chan liêng chân năng tăng bị phai chơi miền chết miền đông miền sla tầm lông kê sạc cả giang nâng nẹt chui rê chui riệp chom chẳng ban an thì song nâng ai đọp buồn cặp nè nhôm cái đấy có là chui anh nằm mô tình yêu chẳng ban an thì song đọp buồn cặp ở cho nẹt để buộc mùi buộc chai ban an thì song phẩm an dê cho ruộng bầm buộc chai ban an thì song đọc pì cặp mình pu cho ruộng bầm buộc mũi ban an thì song đọc pì cặp này an thì song buộc nó về tràn chẳng ban về cực crack đây pa tầng nẹt sọc crack nẹt sọc non mà bầm buộc nó tầng kia tầng ngặt ma cho chết na rừng bầm buộc nó về ban an thì song tràn chỉ nẹt to pui quăng vung sa sơn to tầng mộc tiệt ai nẹt đã bầm buộc nhiệt nhôm nát nẹt đã bầm buộc nhiệt sơn đan tu tâm mình bạc căn thạc côn kia thạc côn dương tế ban an thì song đọc ปําปลกับ hay chăng ơn lục có mà cặp ơn lục mình tới nữ ruộng mình tới prẹt mình tới asurakai mình tới đê rê chan mình ọt bai mình cả hai tức mình khvạ mình khlong mình thlong mình co mình pika mình pi riem mình ung veng mình ung won mình phon chlom tới nữ ruộng prẹt tê hay cạt lang mọ rup sambat co lo trop sambat co miên chmneh ban yuh ban sạ chi sai thai ka hap dai ka dom pi prathien rot pramuk rot chi sdaich phan dai doy a ni song nea bambuh nung aing chăng nung a nyom mơ ka dai song kun nea bambuh ai ai an thì song môi tiếp cứ do khuôn ai chỉ tì bằng sầm rập khuôn dương đài nhiều mai nẹt bù bị cha ra nam mưa khuôn dương miền cam miền pia bị mồn mao mình đang thật vừa một bữa ấy bàn cờ mao cầm rò cầm sọt giang đôi chân ấy ai chẳng miền tập lấy phật tử sát na ni tê để a chui thua dương nâng miền bự lư phư xoang to từ một tiệt bàn tiếng nẹt bù kê tiếng nẹt bù khuôn ai nhiều mến ban an thì song tràn khnông sơn tra lục sầm đài bần nà tham á chăm tờ rọp bả lây rọp ri ri thế bị đam kim miên cầm nạp kỳ sâu tha sầm đài phe cờ ví đài đài tê sna kia tha buồn bọt tha bị khâu ơi chôl khnề dương cột đập thọ cầm nót phật nu nu na nà ru sập bờ rọ sơn thiê sạch sạch bẩm bùa tia sa ban chia sa mà nê ban buồn bạc ca mùi sao ban chia bị khâu nu nay ban phật chấm hót bẩm bay bạc cọt bạc sao tiền cay đi nẹ đo chia sa mày nu nay ban sao ip phật thay bạc bay pe yong nà ru sập bờ rọ sơn thiê sạch sạch bẩm bùa con pro sập bờ rọ sơn ai sơn chỉ xa mà nê ông bàn phòl phẩm bay bàn chỉ bị khẩu khám ấy xa xong và bây phòl nụ chìm rán càng lăng chỉ thầm ấy bà nâng sạch đấy thật đọc và mũi ca phong trên ni trên nụ cư mà đai ở bốc nâng bàn đọc tốc bàn sọc nụ phong lên tên nụ ruộng prét đôi à nụ phiếp à nây xong nây phòl bón co sang phẩm nụ phẩm bua con phẩm bua chào nâng